mesin udah bagus, tapi produksi tetap bermasalah. Masalahnya sering ada operator yang tidak mendapatkan edukasi langsung. Dalam produksi MDK, operator memegang peran penting dalam setiap tahapan, mulai dari menjalankan mesin, mengatur parameter, hingga memastikan hasil produksi tetap konsisten. Tanpa edukasi langsung, operator hanya mengikuti kebiasaan. Mereka tidak memahami alasan dibalik setiap proses. Akibatnya kesalahan kecil bisa terus berulang dan mengganggu produksi. Sebaliknya, operator yang mendapatkan edukasi langsung akan memahami alur kerja dengan jelas. Mereka lebih cepat mengambil keputusan, bahkan saat ada kendala, dan mampu menjaga kualitas produksi setiap hari. Karena itu, edukasi operator bukan sekedar pelatihan, tapi bagian dari sistem produksi yang stabil. Masih bingung mana yang mana? Konsultasiin aja dengan kami. Kami siap mendampingi Anda dari pemilihan mesin sampai pelatihan operator. Kami siap dampingin Anda dari pemilihan mesin sampai pelatihan operator.